Yo, watch a bredda yah, boy, him upload picture pon Facebook, dawg, wid di naked girl. A bait dat, yuh know. A bait dis. A wah deh, bredrin? A some curry mi fuck up, my youth. Seh di ting a deal wid mi a way, yuh know, my youth. So yuh nuh go buss a shit, dawg? Mi a fall. Long time. Yuh know seh mother lock di door, my youth. Eh? Yo, mi a. Man tek so long, man. Worse man thirsty. Inna bore, inna backside. A rude, man. I know man to get Junior. Yo, what yuh do? Yo, weh yuh seh? Weh yuh seh? Weh wah gwaan? How yuh so smell so? No, nothing, dawg. A yuh a kill mi auntie flowers dem? We do. Watch mi hand. My, what yuh do, my? Here's a boy Jane and Dudgy Berry. Well, so if yuh like di video, yuh subscribe, share, like, like mi Facebook fan page, and yuh follow mi on Twitter at JNLTV. JNLTV, loud. Mad. YouTube. Yuh see di subscription ting, woulda really glad fi di subscription ting, 'cause dat help and bring JNLTV, yuh see mi? Shot. So yuh know seh, from we a get di subscriber dem and di like dem, yuh know seh, yo, better video go come out. So, want people, peeps, want mi subscriber dem, just share di video. Just share dem. Thanks for sharing. But mi know seh yuh nuh share it, but mi know yuh nah go do it, so. Yuh know seh, Billy,